Killavaat Alannguani aatsitassarsiorfik aappaagu sanaartorneqalissaaq, 2029-milu aatsitassanik piiaalernissaq pilersaarutaavoq. Vi vil rigtig, rigtig gerne arbejde med lokal arbejdskraft. Nunaqavissunik suleqateqarusulluinnarpugut, inuit Kujataanut uterteqqikkusuttorujussuuvagut. Marlunngornermi TV-kkut nutaarsiassiinerput aallartippoq, isiginnaarluarisi. Tanbreez Mining Greenland maani Killavaat Alannguani aatsitassanik qaqutigoortunik aatsitassarsiorusuppoq. Aatsitassarsiorfik ukiup tulliani sanaartorneqalissaaq, 2029-milu aatsitassanik piiaalernissaq pilersaarutaavoq. Vi har et projekt om at udvinde. Thomas Schütt Mogensen, Tanbreez Mining Greenlandimi pisortaaninngoqqammerpoq. Taassuma Killavaat Alannguani aasaq manna ulapputigineqartut oqaluttuarai. Er vi så i gang med at lave en masse prøveboringer. Misiliummik qillerisaqattaarpugut, nunap qanoq innera misissorparput, immap itissusaa uuttortarneqarpoq, unalu aatsitassarsiorfissaq nutaaq piareersarparput. Qaqortumi suliffeqarfimmut Sector North Greenlandimut Tanbreez Mining Greenland piginneqataalerpoq. Piginneqataassutit 70 procentiat aatsitassarsioqatigiiffiup maajimi pisiaraa. Tassungalu atatillugu aatsitassanik misileraaffissap illutassaa una qaammat una aallartimmat nappaanersiorneqarpoq. En del af det her design, det er Ilusiliinerup tamanna ilagaa, aatsitassanut piiakkatsinnut misileraaffilersussaagut, tamannalu pillugu nappaanersiortoqarpoq. Sector North Greenlandimi misilittakkat atorluarniarneqartut pisortaaneq nassuiaavoq. 60 Grader Nord har opereret i 30, 35. 60 North Greenland Kujataani ukiuni 30-niit 35 suliaqarpoq. Suliniutinik arlalippassuarnik suliaqarsimapput. Misissueqqissaarnermi sulianik, aatsitassarsiornermi misissueqqissaarnermilu ingerlatalippassuarnut suleqataanikuullutik. Taamaammat ingerlatseqatigiiffiup ilaanik pisinerput pingaaruteqarpoq. Killavaat Alannguani aatsitassarsiorfik ukiup tulliani sanaartorneqalerpat 2029-milu qalluinerit aallartippata sulisut amerlasuut pisariaqartinneqartussaapput. Sanaartornermik suliaqarnerup nalaani 250-iniit 400 tikillugit sulisoqartarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Det kommer til at svinge lidt over perioden. Piffissap ilaani nikeralaartassapput. Aasaanerani pisariaqartitsinerusassagunarpugut. Ukiuuneranilu ikinnerusunik. Imaassinnaavorlu silap qanoq innera apeqqutaalluni qaammatialunni sanaartunngivissasugut. Tunisassiorneq aallartikkutsigu aamma nikerartassaaq. Aasaanerani aamma tunisassiornerulertassaagut. Taamaammat suliffissat 200 300-llu akornanniinnissaat naatsorsuutigaarput. Nunaqavissunik sulisoqarnissaq pingaartinneqaraluartoq aatsitassarsiornermi ingeniørit Ujarassiuullu naamattut pigineqanngimmata nunanit allanit sulisussarsiornissaq naatsorsuutigineqalereerpoq. Vi vil rigtig, rigtig gerne arbejde med lokal arbejdskraft. Vi vil Nunaqavissunik suleqateqarusulluinnarpugut, inuit Kujataanut uterteqqikkusuttorujussuuvagut, kisianni aamma Kujataa tamaat sullissinermi mekanikerit sanasulluunniit tamaasa sulilertikkutsigit inuit illussaminnut biilillu iluarsartuunneqarnissaannut suliarinnittussaaquppata aamma ajuusaarutigisorujussuussavara. Misileraavimmi uani nappaanersiorneqaqqammersumi aatsitassat sequtserneqartassapput. Det bliver med ren magnetisme. Akoorutissanik arrortikkuminaatsunik atuinata tamarmi magnetinik ingerlanneqassaaq, taamaammat mingutsitsisoqassanngivippoq. Killavaat Alannguani aatsitassarsiorfissap sanaartorneqarnerani ineqarfissap saniatigut umiarsuaq takornariut Issittumi sakkutooqarfiup sakkutuunut ineqarfiittut atorsimasaa Tanbreezimiit pisiarineqartoq pisortaaneq aamma oqarpoq. Arnat spiralilersuisimanermut eqqugaasut taarsiiffigitinnissamut itigartinneqarunik allaffissornikkut naammagittaalliorsinnaatitaassapput. Tamanna danskit naalakkersuisuisa kalaallit arnartaat akuersiteqqaarnagit spiralilersorneqarsimasut 300.000 koruuninik taarsiiffigineqarnissaat pillugu inatsisissatut siunnersuutaannut allannguutissatut siunnersuutaanni atuarneqarsinnaavoq. Peqqissutsimut ministeri Folketingimut akissutimini ima allappoq. Arnat pineqartut pisinnaatitaaffiisa qulakkeerneqarnissaat paasisinnaaqaara. Taamaattumillu arnat allaffissornikkut naammagittaalliorsinnaanissaasa qulakkeerneqarnissaanik kissaat tapersersorpara. Taamaalilluni napparsimasut taarsiiffigineqartarnissaannik isumaginnittoqarfiup Patienterstatningip aalajangiineri napparsimasut taarsiiffigineqartarnissaannik isumaginnittoqarfiup aalajangigaannik naammagittaalliorfimmut naammagittaalliutigineqarsinnaanngussapput. Inatsisissatut siunnersuut Folketingimi ullumi aappassaaneerneqarpoq, sisamanngorpallu amerlanerussuteqarluartunit akuerineqarnissaa naatsorsuutigineqarluni. Arnap 29-nik ukiullip Maniitsumi sapaatiummat toquneranut atatillugu angut politiinit tigusarineqartoq ulluni 28-ni tigummigallarneqassasoq eqqartuussiviup aalajangeraa Sermitsiaq.AG allappoq. Aalajangiineq angutip illersuisuaniit Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianut suliareqqitassanngortinneqarpoq. Nunatsinni pinerlineqarsimasunut siunnersuisarfik aqagumiit ammarneqarluni sianerfigineqarsinnaalissaaq. Pinerluttoqarsimaatillugu eqqugaasut saaffiginninnissamik pisariaqartitsisut oqaloqateqarnissaminnik aqagumiit periarfissaqalissapput. Massakkut kiisami pilersinneqartussanngorluni tamatsinnut uagutsinnut aamma nuannaarutaasorujussuarmik. Neqeroorut nuna tamakkerlugu atuuppoq, aallaqqaammullu pingasunngornikkut nalunaaqutaq unnukkut arfineq-marluniit unnukkut qulingiluat tungaanut ammasassaaq. Pinerlunneqarsimasut kisimik uani sammineqartussaanngillat, isiginnittuusimasut imaluunniit qanigisaasut ilaqutaasut aamma saaffiginnissinnaasarput, saaffiginnissinnaalissapput uagutsinnut. Naalakkersuisut nunatsinni pinerluffigineqarsimasunut siunnersuisarfeqalernissaanik Inatsiseqarnermut Ministereqarfimmut 2019-imili periarfissarsioqqusipput. Naalakkersuisut suli iliuuseqartoqanngimmat 2023-mi allakkatigut isornartorsiuingaatsiarput. Nunatsinni pinerluffigineqarsimasunut siunnersuisarfeqalernissaa Naalakkersuisut Folketingillu 2024-mi isumaqatigiissutigaat. Tassa ukiorparpassuarni kissaatigineqarnikuuvoq, arlalissuatigut aamma qaqinneqartarnikuuvoq, eqqartorneqartarluni. Siunnersuisutut saaffigineqarsinnaalertussat arfiniliusut kajumissutsiminnik sulisuupput. Pinerlussimanermut tunngasut malinnaavigisuuaat. Siunnersuinissaminnullu politiiniit pikkorissorneqaqqammerlutik. Pisariaqavimma una suliassaq, ukiorparparpassuarni uku pinerlunneqarsimasut saaffissaaleqisarnerat qularinngilara inuppassuit aamma nalunngereeraat. Massakkullu siunnersorneqarnissaminnik, tassa, qanoruna, siunnersorneqarnissaminnik periarfissinneqassapput. Inatsisilerituutut ilinniarsimasuusariaqannginneq kisiannili tunniusserusunneq suleqataarusunnerlu suliamut aallaaviussasut assersuutitut taavai. Neriuutigaalu siunnersorneqarnissamik pisariaqartitsisuniit saaffiginnilluartoqartassasoq. Ittoorineqarnata saaffigineqartassalluta, aamma iluaqutaasarami oqaasinnguineq, saaffissaqarneq, apeqqutissaqaraanni imaluunniit uummammioqaraanni. Nuna tamakkerlugu pinerlineqarsimasunut siunnersuisarfittaassaq Kommuneqarfik Sermersuumi allaffeqassaaq. Ammaanersiorneqarnerani borgmesteri Avaaraq S. Olsen aamma inatsisit atuutsinneqarnerannut naalakkersuisoq Mariane Paviansen Jensen peqataassapput. Nunatta Danmarkillu suleqatigiinnerat nukittorsarniarlugu danskit upalungaarsimanermut ministeriat Nuummut tikeraarpoq. Nuummilu qatserisarfimmi naapippagut. Danskit kalaallillu upalungaarsimanermut naalakkersuisui Nuummi qatserivimmi ullaap tungaani takornariartinneqarput. Isumaqatigiissutaareersimasut suliat ingerlanneqarnerini isumaqatigiippugut arlaatigut nukittorsaaqatigiissalluta. Har I sådan en hazmat? Jamen, jeg er rigtig glad for det samarbejde, vi har. Suleqatigiinnerput nuannaarutigisorujussuuara. Naalakkersuisoqatimalu qanimut suleqatiginera nuannaarutigaarattaaq. Danskit upalungaarsimanermut ministeriata tikeraarnermini nunatta Danmarkillu akornanni suleqatigiinneq nukittorsarniarlugu Nuummiippoq. Og fra mit ministeriums side, der vil vi i hvert fald gerne samarbejde om Naalakkersuisoqarfitsinniit Kalaallit Nunaanniit suleqatigiinnissamut kissaatit tamaasa pillugit suleqataanissarput kissaatigaarput. Kisianni soorunami pisariaqartinneqartut suuneri tusarniassavagut. Takusinnaagatsigu immitsinnut tunniusseqatigiissinnaalluta suleqatigiinnitsinni. Soorunalimi danskit suleqataanera uatsinnut isumaqartorujorujussuuvoq. Taamaakkaluartoq aamma takusinnaalernikuuarput uagut aamma arlaatigut danskinut suleqateqarsinnaanerput qanoq iluaqutaasinnaatiginersoq. Taamaattumik nukittorsarnissarput immitsinnut taanna immaqa annerpaamik ulluni kingullerni eqqartorparput. Danmarki nunatsinni upalungaarsimanermut 180 millioner koruuninik februarimi aningaasaliivoq. De første skridt har vi taget i forhold til beredskab. Upalungaarsimanermut tunngasunik suleqatigiinnissatsinnut kiisalu qarasaasiatigut isumannaallisaanermut tunngatillugu suleqatigiinnissamut alloriarnerit siulliit maanna pipput. Isumaqarpungalu tamanna suli annertunerusumik ingerlateqqittariaqaripput. Aningaasallu taakku 180 millioner koruunit qanoq atorneqassanersut suli tamakkiisumik oqaatigineqarsinnaanngillat. Tassa ilaatigut kingulliit inissiffissaat isumaqatigiissutigissavagut. Ilai inissereernikuupput taakkulu aamma tulluarsarnissaat allallu pisariaqartitagut tusarnaarpaat. Suut inissitassatut eqqarsaatersuutigaat? Ilaatigut ilinniarnermut tunngasut eqqaavagut kisianni tamakkiisumik inissivinnikuunngillat suli. Gitte Mangio Jensen Biancup danskit nunatsinnut ilisimasaqarnerunissaat tikeraartiminut piumasaqaatigisimallugu aamma oqaatigaa. Nunatsinnut ilisimasaqarnerulernissaat ilaatigut aamma eqqaavaa nunarput qanoq isorartutigisoq taavalu pissutsit assigiinngitsut peqqutaallutik allaanerusumik aaqqiissuteqarnissaq uagut immaqa anngussinnaasarpagut, qatserisarfik eqqaaginnassagaanniluunniit suliniutit allaanerusinnaanerinik uagut piumasaqarsinnaasarpugut. Danskit upalungaarsimanermut ministeriat Lisbeth Bech Nielsen qatserisarfimmut pulaariitsiaannarluni aallariartorpoq. Unnummut Qanorooq tamaanga killeqarpoq, aqagu taamaalinerani nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, qujanaq malinnaagassi, unnussiorluarisi.